gauh guoqv ih zanc naaiv mv baac ทางด่วน naaiv oc. Ninh mbuo heuc freeway mi'aqv norm naaiv. Janx-Kaeqv zoux daaih mv gaengh lauh yiem เวียงจันทน์ mingh taux wuov วังเวียง hnangv. Ninh mbuo heuc Janx-Kaeqv nyei jauv nor. Naaiv nyouv duqv taux 80 speed yiem Meiv Guoqv nyungc wuov. Naaiv daaih แบบ freeway oc. Yaauc nyei, naaiv zanc wuov zoux daaih maaih naaiv nyouv siepv jauv-zaqc. Zinh ndaangc mingh วังเวียง naaiv, juqv norm ziangh hoc, ih zanc mingh buo norm aqv weih. Taux mi'aqv. Ih hnoi naaiv nyei njiec dorh yie mingh naaiv, niouv cie naaiv buatc, niouv รถ naaiv buatc niouv siepv duqv nyei oc. Maaih i diuh lemh nyei bung. Ziux deix naaiv Laauv Guoqv deic-bung nyei jauv. Naaiv mangc baaic ndau ninh gorngv jienv biouv. รถเก๋ง รถตู้ Janx-Taiv. Janx-Taiv cie naaiv. O, Janx-Taiv รถตู้ daaih o, mienh maux daaih o. Ziux dien dien naaiv guaix jauv bun mangc. Ih zanc norm ziangh hoc taux wuov, mbuo bun jauv nyei, bun nyaanh jauv wuov orqc. Naaiv ninh mbuo heuc เกาหลี naaiv, ndau wuov freeway aqv. Mv baac mbuo zuqc cuotv diqv dien ค่าธรรมเนียม bun ninh mbuo zoux jauv nyei janx. Naaiv Janx-Kaeqv zoux daaih oc. Bun daaih dorngx mbuo tor deix ga'naaiv, gorngv mv tor ga'naaiv gorngv mv taux. Gorngv mbuo tor ga'naaiv hniev deix naaiv, dongh deix naaiv. ประมาณ ndau wuov 10 ndorn fai. 10 ndorn. Gorngv ga'naaiv gauh camv deix naaiv 15 ndorn douc. Mv baac naaiv mueiz jaax. Naaiv daix lengh cin hnangv daix 8 ndorn douc hnangv lorqc. 4 ndorn 8 ndorn. O, mv dauh 231 cin, naaiv 10 ndorn, 11 ndorn mv dauh naaiv. Mv dauh nyei 11 ndorn mv dauh nyei. Yiem naaiv gorn, ndau wuov bun nyaanh nyei dorngx. Ndau naaic โรงแรม haac mv zeiz? Mv zeiz, naaiv liuz mbuo sie nyaanh guanh naaiv. O, sie nyaanh guanh nyei dorngx biauv. Mbuo zoux daaih bun mienh dingh. Mv nzunc naaiv horpc ndau wuov, dinh hnoi ninh mbuo aengx zoux daaih hnangv Meiv Guoqv naaiv. Taux วังเวียง aqv loh, mbaengx huaav wuov. วังเวียง nyei mbaengx zorng. Ziouc taux วังเวียง daaih. Naaiv ga'nyiec mv gan ninh nzunc oc. Ih Janx-Kaeqv deic-bung naaiv bieqc jiex nyei naaiv. Mv diuh naaiv. Mv diuh, oix zuqc yangh nyei. Gorngv mbuo gan mba'kom daaih naaiv, deix dorh mingh maah, mba'kom bung mingh jiex nyei oc. Mingh jiex daaih cingx dorh ninh. Naaiv taux วังเวียง deic-bung daaih naaiv, laangh dorn oc, ga'nyiec laangz mv zeiz ndiev daaih taux lorqc, mv zeiz ndiev deic mungv. Naaiv ga'nyiec laangz. Naaiv daaih funx วังเวียง. Naaiv maaih mienh mangc ga'naaiv nyei mv zeiz daaih taux. Mienh maaih dauh. Maaih dauh mienh mangc ga'naaiv, mienh ih zanc longc janx, longc gorngv dorngc, longc janx, janx. Naaiv ndau wuov. O, naaiv บ้านสมสวัสดิ์ naaiv Iu-Mienh laangz, zuangx maaih norm ziu, zuangx maaih lai-zorngc, lai-beu, zuangx maaih ga'maeqc. Naaiv mbuo kaeqv siouc nyaam, zingh nyaam wuov ninh daaih naaiv. Naaiv yiem naaiv mbaengx weih laangz. Mienh muoz naaiv, yie ziux deix. Naaiv zanc taux ninh biauv naaiv wuov zanc, yie mbuo muoz-doic guaav fun jienv yietc zungv gapv deix nyaanh daaih bun ninh zoux duqv norm biauv-dorn naaiv, diqv dien hnangv lorqc. Ndau naaiv mbiauh njaangh, mbuo mbiauh njaangh, uix mbiauz naaiv, baac zanc ninh mbuo mv uix, mv baac mv maaih mbiauz benx aqv. Wuov zanc nor ninh mbuo uix mbiauz. Norm laangz naaiv heuc บ้านสมสวัสดิ์, heuc Ngongh Dietv Laangz naaiv wuov. Naaiv ninh kaeqv nyaam naaiv ninh mbuo i muoz-sieqv. Mv dauh naaiv ninh cing-jaa. Mv nyaiv laaix mbuo mienh daaih mienh. O, naaiv mbaengx weih laangz. Ndau cuotv maaih naaic hlauv bieqc haah. Naaiv yiem Luangx Pa'baang nyei nziex wuov, liuz nziex wuov biauv nor, liuz youz mbuo ndau wuov. Ih zanc deix ninh mbuo naaiv liuz youz mbuo nyei cie deix jaux deix ninh mbuo maaih. Deix ninh mbuo ginv ndaangh fim, fiev ndaangh fim. Mv dauh aeqv, zoux domh dorc jiex daaih mv dauh mingh nziex. Domh dorc yiem wuov ngaanc. Deix i dauh yiem Meiv Guoqv, mv dauh yiem ไชยบุรี, mv deix i dauh yiem ไชยบุรี, mv dauh yangh jauv daaih dauh heuc Cietv nor. ไชยบุรี mienh oc. Mv nzunc naaiv mbuo gengh cuotv norm maiv cuotv TV loh. Ndau mv baac gaengh cuotv oc, cuotv yie nzuonx mingh hnangv. Gorngv ni, gorngv ih zanc. Wuov nziex cuotv naaiv deix hnoi taux huaav bun gu'nguaaz-fun mangc deix nziex. Jaic gox yaac gox. Faix faix hnangv mbingh gux nor heh. Naaic ndaangc gieqv hnangv, mv zeiz ndaangc imh. Mv zeiz ndaangc im, ndaangc im fai zeiz mv zeiz aqv. Mangc dangh bung liuz nziex. Mv dauh liuz. Nzunc mv maaih ninh mbuo. Mau mingh. ຫຼາຍໂພດ ເຈົ້າໃດກໍມີເນາະ ເຈົ້າໃດກໍວ່າພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າໃດກໍວ່າພີ່ນ້ອງ ຮູ້ຈັກຜູ້ໃດເປັນຜູ້ໃດ. ພີ່ນ້ອງຫຼາຍແນ່. ເຈົ້າ ແມ່ນລະ ຜູ້ຍິງຄືກັນໝົດ. Mbuo njaaux deix gorngv Janx-Laauv waac, deix haih caux wuov mbuo gorngv. Naaic wuov mbuo caux mbuo yiem wuov gorngv waac naaic, wuov naaic wuov nyei muoz-doic. Meih haiz yie gorngv waac naaic, duqv joux yie wuov maanc. Maaih nduqc dauh gouv niaa, maaih dauh gouv zaih niaa. Wuov dauh naaic, funx nyei mv baac ninh caux mbuo yiem. Duqv mi'aqv. Maaih dauh gouv, maaih dauh liuz jienv mingh yietc dauh yietc dauh nyei mbuox ninh gorngv duqv waac. Maaih dauh zuqc uix ninh nyei gux, ninh nyei ong. Daaih naaiv, mienh muoz-doic aac, nyanc hnaangx oc, Meiv Guoqv mienh muoz aac. Yietc zungv oc, daaih mangc mbuo. Gorngv nyei mbuox dauh, dauh liuz, dauh cietv, dauh, dauh wuov, jouh, wuov dauh, nyingv naaic benx faam. Nyingv benx feix, mv dauh benx faam, benx maanv, mv dauh maanv. Faam daic. Nduqc dauh naaic faam aac? Faam daic. Nduqc dauh naaic, nduqc dauh naaic, nduqc dauh naaic faam nor. Nyingv naaic feix. Nyanc maengc juqc jai. Bun naaiv, gorngv wuov nongc naaiv nor, bun naaiv ninh. Naaiv zeiz maaih jienv hnaangx. Gorngv mbuo nyanc hnaangx hlo haic, nyanc yietv hnaangx dangh hlo. Ih hnoi mbuo taux wuov, daaih, Daaih naaic se heuc wuov Liuz aqv, Liuz Hin nyei. Wuov ninh jangc dorn heuc Siou Wangc, naaiv liuz mbuo biauv nyanc hnaangx. Yie naaiv Luang Prabang yaac fuqv nyungc. Yie mbuo duqv leih doic daaih duqv mv buatc doic duqv 4 hnyangx, 5 hnyangx hnyangx. Mv jiex lorqc, 2018 naaiv buatc ninh mbuo. Yietc zungv ndau wuov daaih buangh liuz ih zanc duqv 4, 5 hnyangx daaih nqaang nor buangh ninh mbuo. Laengz zingh mbuo hnaangx oc, laengz zingh mbuo lai hnaangx oc, liuz nziex daaih liuz youz mbuo. Laengz zingh wuov daaih tengx nyanc donx hnaangx. Laengz zingh oc, laengz zingh gauh guaax fun. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທຸກຄົນເດີ ມາເຕົ້າຮ່ວມກັນກິນເຂົ້າ. ດີໃຈໝົດຕາຍາມເລີຍເນາະ ຕາຮັບເນາະ. ດີໃຈໝົດຕາຍາມເລີຍບໍ່? ດີໃຈໝົດຕາຮັບມາ ກ້ອນຮັບເລີຍ. ໝົດເຽືອດຍາກໂກງໂກງບາງຄົນ ເຢືອດເສຍຕາກວ້າງເຢືອດດ່າງເລີຍ ເຮັດແບບຈິງເນາະ. Naaic gorngv aqv, hnoi gorngv lorqc. Dorn naaic hnangv ganh hngongx nor, taux hngongx mangc mv guaix gorngv hnyouv. Ga'maeqc lai haaix nyungc maaih. Zuqc jienv mbuo gorngv jienv mingh mbuoqc. Ih ndorm ninh aengx njiec doic yie mingh ຕະຫຼາດ mingh huaang ນ້ຳຕົກ yiem naaiv ຫຼວງພະບາງ. Ih zanc ninh mbuo mingh gaax, koi jienv cie mingh. Yiem naaiv ຫຼວງພະບາງ deic-bung oc, mienh muoz. Mangc deix dien, deix yie gapv zunv daaih mangc. Ih ndorm naaiv ຫຼວງພະບາງ deic-bung mv baac hnangv Meiv Guoqv nor mouc om nyei oc. Mouc mv baac njiec aiv nyei. Om om mv baac njiec nangh taux ndau. Lungh ndorm nziouv haic, nangh nqaang ziux deix dien hnangv. ອັນນີ້ມັດ 20,000 ນີ້ມັດ 25,000 ໂຕໃຫຍ່ນີ້ມັດ 25,000. Ndaangc fim, ndaangc fim jieqv. Mangc gaax janx ຕະຫຼາດເຊົ້າ naaiv, lungh ndorm. Meih ganh zorqv. Janx maaih fioux. Hnamv haic. ຕະຫຼາດ lungh ndorm zanc nyei, mbuo maaiz ndaangc fim. Bun zungv nqoi janx maaiz oc. Nongc dongh hlo wuov 25 wuov yaac. Taux Viang Giav oc, gorngv dorngc mingh wuov ຫຼວງພະບາງ nyanc ข้าวซอย laanh. ຂ້າວຊອຍ laanh, naaiv ga'maeqc yaac maaih, maaih biouv yaac maaih, biouv maaih duqv daqc. ຂ້າວຊອຍ yaac kuv, orv yaac camv. Naaiv nyei muoz-laai ndau wuov caux Ninh dorn wuov dauh, wuov dauh nyei njiec, aeqv, njiec. Ninh mbuo heuc ga'naaiv nor. Hnoi lomh nzoih mingh buatc ninh mingh jiex Meiv Guoqv nyei oc, m'dauh mbuo. Fiev Meiv Guoqv mienh. Naaiv ninh mbuo janx-ziouv maaic, ga'soi nyei ziouv. Nor naaiv nor, mienh muoz-doic, ziux deix hnangv nor bun mbuo mangc. Naaiv yiem Luang Prabang nyei. Dinh hnoi mbuo haaix dauh daaih nor, daaih lorz nyei njiec dorh daaih naaiv nyanc kuv haic oc naaiv. Daaih deix loh, yie mbuo mienh muoz mangc gaax naaiv. Naaiv Janx-Lauv bung, wuov ngaanc bung Janx-Taiv, mv bung Janx-Lauv naaiv Luang Prabang ndaaih. Hitv deix daaih mbuo mingh bieqc ndaaih, bieqc jangv aqv fai, bieqc jangv daaih mingh mangc. Ziux deix dien ndaaih bun mbuo mangc. Ih zanc naaiv mingh น้ำตก jiex jouh, dien jouh dorn. Naaiv lingh naaiv orv mbiauh aqv. Naaiv yie gorngv hoc zuangx aqv mbiauh. Da'nyeic baan lingh naaiv. Naaiv zanc ninh mbuo mingh น้ำตก diuh jauv naaiv mv baac mv ndongc haaix longx, maaih deix kuotv nyei. O, gemh dauh mv baac zongc nyiemc nyei, mienh muoz. Huaav maengx deix naaic ยางพารา ndorm deix naaiv. Naaiv hieh ndiangx. Naaiv maaih sakv mv baac janx zuangx la'haaix mv zeiz. O, ndau naaic ninh mbuo zoux daaih bun mienh bieqc naaic nziaauc hnangv orqc naaiv. Ih jaax ninh mbuo zoux daaih benx ท่องเที่ยว camv, zoux dorngx nziaauc bun mienh daaih fiev, zoux nziaauc. O, yaauc naaiv. Janx America nor, ninh mbuo oix dingc lungh deix naaic, ninh mbuo hmuangx deix naaic, ninh mbuo daaih cuotv mingh, daaih jienv fu'jueiv cuotv mingh nor, zueiz jienv ndau nyanc. Ninh mbuo naaiv mienh naaiv lomc naaic buatc ga'youz nyei. Lomc buatc ga'youz mi'aqv, mbuo yaac maiv mienh mingh zueiz deix dorngx lorqc. Mbuo yaac youz dangh muoz-nyaih ngaatc mbuo lorqc, nor wuov janx naaic ninh mbuo mv gunv. Yie mv oix muoz-nyaih ngaatc, muoz-nyaih camv deix. O, mienh muoz, mv deix dorngx mv baac maaih laangz nyei. มะพร้าว lomh. Njormh, njormh gaax ndorm jiez sin daaih bieqc liuz horngc naaiv, hmuangx heuc nyanc hnaangx nyanc ndorm jiez sin daaih peux maiv maaih nyanc. Ndau wuov yie binc ninh jiez sin daaih zoux dongh. Maaih hlauv maaih lamh ziu. Deic-bung nzueic. Ndau wuov, yie mbuo la'uv biauv heuc naaiv nyei muoz-maaic nyei dorn orqc, ninh dorn uv nyei biauv. Yiem ndiev wuic jai naaiv mingh wuov haav น้ำตก naaiv ninh mbuo biauv naaiv yiem naaiv jauv-hlen. Mangc gaax, wuic jai dorngx mv baac ninh zoux biauv daaih i sanv aqv. Naaiv Mungv Longx mienh, Mungv Longx Paav Mbaang nyei mienh, Luang Paav Mbaang nyei mienh, zinh ndaangc yiem wuov haav, Sa'nyaqv yiem wuov jiex baac weic nduox baac laangz nyei mienh, nyei dorn-jueiv, caux biangv bun laangz mienh nyei dorn-jueiv. Ganh nor maaih nyaanh zoux duqv biauv yaac gorx. Mv hungh hec biauv. Wuic jienv jai, dauh naaiv nyei aeqv, nziex zuangx jienv hlauv yaac Naaiv ninh mbuo ndeic-liuh naaic mv baac mangc gaax, biauv longx longx. Uix nzoih jai mv baac biauv longx sutv. Naaiv daaih hlauv zuangx hnangv, mbuo zuangx wuov norm ziu, maaih nzoih ziu, maaih ziu dorngc, mangc gaax maaih ziu dorngc goix norm doix nzuonx zouv nyanc. Naaic ninh mbuo zouv piatv, o, ninh mbuo pitv nyei niaa. O, huaav wuov, huaav wuov, ziu dorngc. O, maaih ziu dorngc, maaih ziu dorngc baetv hnangv. Naaiv jaa 20,000 naaic yiem naaic cie saah? Faaux nyei. Yie mbuo mingh, ih hnoi yie mbuo mingh ndau wuov น้ำตก naaic, yangh jienv jauv mingh mangc น้ำตก. Faaux norm. Naaiv mbuo jiex jouh aqv oc. Jouh, jouh nyei. Naaiv ndaangc nor ndiangx gauh camv naaiv lorqc. Ninh goix jienv mingh, goix jienv mingh, hnangv nor. Saa nzengc. Naaiv yaac dauh ndongc naaiv ndau wuotc camv haic nyei. Ndau naaiv hnyouv ndiangx ni orn. Mv maaih da'faam saam ndiangx orn. Ndiangx yangh nyei. Ndiangx yangh, dingc njien daaih ndiangx orv yangh nyei, ninh ndiangx heuc dangh naaiv leiz yie naaic nyei. Henv naaic. Janx zoux norm liuh dorn. Jiepv. O, uix jiepv naaiv. Jiepv bueix jienv ndau, hatv jieqv. Dauh naaiv buonv daaih naaiv kuv deix lorqc. Dauh bueix ndiev pangh, dauh bueix ndau. Lueic daaih deix jiepv naaiv mv jiez sin. Lungh hnoi zanc bueix njormh. Yangh jienv jauv mingh น้ำตก. O, buo dauh, dauh gauh hlo. Biei dauh naaiv, huaav dauh mv bueix njormh aqv. Huaav nyanc miev wuov. Huaav dauh naaic dungz hnangv, mv zeiz jiepv hnangv. Buatc hnangv dungz nor. สวนสัตว์ maaih janx kaeqv, janx Meigaa, janx Faa^lang. Maaih longc fon-ziux, longc gorx-taaix ziux. Jiepv. Ih hnoi mbuo daaih nziaauc ธรรมชาติ nyei dorngx. Saau lomc. Mbuo daaih duqv zoqc haic maaih mbuo ganh i hmuangv hnangv. Nzanc naaiv caux ninh njiec caux ninh youz daaih. Baengx aqv, zoux naaiv loh, ndortv duqv aiv gau. Mv maaih ndortv hlang oc. Dangh mbuo mingh duqv taux. Mingh, dangh mbuo yangh duqv faaux, maengx aqv. O, naaiv nzaaux sin duqv nyei nor oc. Wuom-domh, wuom-ndortc mbaengx. Mbuo naaiv, o, mienh muoz, dinh hnoi mbuo dorh daaih nor, zuqc naaiv nziaauc wuov Luang Prabang nyei wuom-ndortc mbaengx. Mangc nor. Naaiv. Hnoi mbuo taux naaiv, น้ำตก aac, naaiv mbuo wuom-ndortv aac, wuom-ndortv mbaengx naaiv, Luang Prabang. Zanc ih hnoi mbuo zanc ih hnoi mbuo zanc naaiv wuom-ndortv mbaengx mbuo haih duqv. Maaih dongh mangc naaiv daaih mbuo yangh jauv faaux jiex, mangc mbuo naaiv ndaangc oc mbuo. Mbuo yietv zanc ninh daaih. Hnyouv ndiev. น้ำตก wuom-ndortv mbaengx. Janx yaac camv, mienh yaac camv. Iu, Laauv Guoqv mienh, Zong Guoqv mienh. O, gaengh buatc jiex naaiv. Naaiv loz-hnoi baamh mueic zeix daaih. Wuom-ndortv mbaengx. Nzueic nyei, mienh muoz. Wuom-ndortv mbaengx. Mangc wuom ih hnoi. Mangc wuov loz-hnoi nyei deic-bung. Faaux gan jienv naaiv faaux mangc jienv mingh. Mienh muoz aac, gan jienv daaih mangc jienv daaih loh. Naaiv น้ำตก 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 Longx jiex naaiv, mangc jiex. Mienh muoz aac, mbuo maiv dungx gorngv daaih Luang Prabang oix zuqc ndongc haaix mbuox mienh muoz dorh mbuo daaih naaiv. Nziaauc dangh ov, naaiv gengh yaauc haic ov. Mangc gaax naaiv. น้ำตก laangh gaax laangh. ธรรมชาติ dorngx nzueic jiex. Janx yaac camv, mienh yaac camv. Maaih aqv. Maiv hiuv ni. Mangc faaux. น้ำตก naaiv, janx yaac camv, mienh yaac camv, haaix bung haaix louc daaih. Naaiv jauv faaux ngaanc bung naaiv faaux dorngx wuov jiex gu'nguaaic mingh. Ninh mbuo maiv qaqv gox daaih mv mingh loh, wuov janx nduqc nyei faaux, bieqc huaav lomc mingh faaux dorngx wuov jiex. Gengh nzueic hov naaiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc maiv dungx gorngv la'kuqv. Taux naaiv ຫຼວງພະບາງ mv daaih mangc ov, zuqc daaih mangc naaiv nzueic haic. ຫຼວງພະບາງ ນ້ຳຕົກ. Ih hnoi yiem ninh nor 49, ninh mbuo taux naaiv 40 oc hnoi, 40, 2024 yiem naaiv ຫຼວງພະບາງ, yiem naaiv ນ້ຳຕົກ oc. Mbuo daaih naaiv nziaauc hnoi, nqa'haav hingv mbuo mienh muoz mv dungx gemh da'faanh gorngv Meiv Guoqv haaix dauh seix guoqv, mienh muoz daaih naaiv ຫຼວງພະບາງ nor, mienh muoz dorh mbuo daaih naaiv oc. Wuov mbuo dorh zuqc haaix dauh maiv mienh muoz nyei naaiv fai nor mbuox yie, yie maaih mienh muoz naaiv, mbuo dorh mbuo daaih naaiv oc. Naaiv nziaauc, wuov, aengx duqv mbuo mangc oc. Yie gorngv nzengc naaiv, yie ih hnoi daaih naaiv. Mienh muoz naaiv, yie mbuo mangc ziangx liuz mbuo da'nqaang nzuonx loh. Naaiv jangx yangh bung faaux, zanc mbuo yangh bung njiec. Norm-norm dorngx nor guon mingh mv duqv faaux jiex lomc. Deix i dauh njaih naaiv, ninh mbuo dorh naaiv zoux yie mbuo maiv gueic nyei njaih aqv. O, naaiv mv zeiz oc, naaiv gengh nyei naaiv Laauh Guoqv njaih hnangv nor. Zinh ndaangc yie buatc ninh mbuo buonv wuov zinh ndaangc. Hnangv maaz nor. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຫຼວງພະບາງ. ສະບາຍດີ ຫຼວງພະບາງ. Mv zeiz zong lorqc. Naaiv zeiz haav zong haav. Dau dongh naaiv mv zeiz. Naaiv mv zeiz zong lorqc, dau. Hnangv maengx niaa mingh ຫ້ອງນ້ຳ aqv. Hmuangx hmuangx nor mienh muoz. ห้องน้ำ toilet Saax Siouv Tongx. Janx-Kaeqv waac gorngv Saax Siouv Tongx. Nzaaux buoz ndongh. O, naaiv taux dorngh aqv oc. Naaiv hlauv yangh. Hlauv yangh hnangv hlauv zuangx. Mv deix nor gengh hlauv dorngh aqv. Wuov maiv guoqv, mv baac maaih mienh zuangx duqv lomh naaiv hlo lorqc. Mv baac yie mv zuangx duqv maaih. Nyei faix nyei. Yie heuc ninh yangh zungh biei nor, ninh gorngv duqv haiz wetv. Yangh daaih cuotv daaih zuangx mv daic, zungh 50 ndorn. Zuqc yangh mv gaux mienh longc. Janx yaac maaiz. Zuangx laangz mbaanv daaih nzueic nyei. O, maaih oc. Janx camv dingc yangh jauv faaux. La'gorqv biouv. Mv deix naaiv la'gorqv maeng. My Vietnamese visa is missing a signature. Oh. Yeah. Mangc daauh wuov. Naaiv ninh dorh Janx nyei cie. Daauh naaiv ni, naaiv siouc daauh maah. Yietc diuh, i, buo, biei, biaa diuh daauh. Louz nyei. Bangc. Laaix gorngv deix daauh nor. Norm maengx diuh naaiv louh biouv. Yeah, which is why we're going out with them. Naaiv Sopaan. Mueiz wuov haav mbuo zuqc zuangx naaiv maaih Sopaan lomc naaiv Sopaan. Wuov, ga'ndiev ndau wuov. Zuangx daaih. Mv zuangx mv maaih aqv oc. Naaiv houc mborn. O, daaih buatc ธรรมชาติ. Naaiv, louc jienv naaiv wuov. Ndie-baamz. Naaiv heuc ndie-baamz oc, mienh muoz. Mangc longx oc. Ndie-baamz naaic, baamz baamz haaix nyungc aqv? Yungz gu'nguaaz naaic, yiem hlaax mienh naaic, mbuo gaeqv naaic, da'mingh zouv wuom nzaaux sin. Naaiv zoux domh qaqv ndie oc. Gorngv taux ndie nyanc, liuz ga'deix dorn mv zeiz ga'naaiv luangh mingh gapv orqc. Daaih hnangv naaic lorqc. Muoz naaiv norm nzangv oc. Buatc mv deix naaiv gengh zong lo diuh naaiv. Pai daaih nyanc duqv. Naaiv norm nzangv naaiv. Norm nzangv zoux ndie. Mingh da'nqaang huing yietc nzuonx, da'nqaang taux laatc gaengh loh, mienh muoz. Dorh mbuo daaih mangc mbuo naaiv, hitv deix dangh mangc gaax mingh haaix norm dorngx. Liuz daaih dorh mbuo mangc jienv mingh oc, mienh muoz. Ih ndorm yie mbuo aengx taux naaiv Siang-Ngien, yiem Luang Prabang daaih njiec taux naaiv. Ih zanc norm naaiv, naaiv saan nyei, dongh naaiv ninh biouv dongh dauh naaiv, naaiv saan dongh dauh, saan doih. Tengx Janx zorc die lo haaix, naaiv wuov tiuv la'ping lo haaix oc. Mbiaauc mbuo zoux daaih gaengh hlo ndongc haaix, mv baac deix weic maaih nzoih. Maaic oix tiuv น้ำมันเครื่อง lo haaix. O, naaiv baac yaauc lorqc. Taux norm laangh dorn loh, mbuo mingh Siang-Ngien. Bun ndaangc ni, zinh ndaangc bun ndaangc. Naaiv bun naaic yietc dauh naaic bun deix baav nor, mbuo naaiv benx mbuo daaih mv maaih daaih bun tengx camv ninh mbuo. Ninh mbuo ganh haih mangc haih lorz zoux jienv mingh, ninh se aengx duqv camv jienv daaih. Aengx bun duqv dorngx, aengx bun duqv daaih tengx duqv daaih, domh mienh tengx jiex daaih ni. Dorngx mv bung naaiv, saan daaih ninh ganh maaic. Mokv mingh, maaih deix duqv deix mbuo nyei biauv naaic, yiem jienv naaic. Naaiv saan nyei biauv, naaiv ninh biauv ndaangc. Mbuo muangx biouv. Naaiv ninh juqv. Saan dongh daaih. Norm naaiv ninh biauv. Buatc siqv nyei naaiv, ziux jaqv, nduov maaih maanc maanc ziux donc nyei, waengh donc nyei, mingh ziux jienv naaiv, mingh ziux jienv mbuo. Ziux haav bung mingh ziux jienv buatc baeqv nyei nyungc wuov. Kengx aqv, hnangv nor zaqc nyei. Naaiv wuov ih hnoi meih zingh jienv naaic yie mbuo gorngv waac. Ih hnoi mbuo daaih taux wuov saan nyei biauv, naaiv wuov yie mbuo nyanc hnaangx, ninh mbenc hnaangx bun mbuo nyanc, laaix zingh. Mv buangh doic, mv buangh doic, ih hnoi mbuo nyei naaiv buangh doic nyanc hnaangx. Laengz zingh camv, ziux deix bung nduov, ziux wuov maengx ziqv orv lo haaix. Yangh donc deix siepv nor daaih mangc duqv mbuo longh. Ziux duqv ndiqv zuqc don nor mangc nyei gorqv daaih ndiqv don. Ziux huing jienv dangh bung. Ziux hnangv deix bun buatc mienh. Meih slow, wuov nyei. ค่อยๆ ค่อยๆ Meih bun ninh nanv, ninh zoux mun nanv hniev aqv. Mv hniev lorqc, zuov lorqc. Yietv nanv, yietv nanv daic. Naaiv la'suan nyei zeiz mbiauz njaangh aqv. Ninh wuov mbiauz njaangh zorqv zeiz zoux jienv mbiauz njaangh gu'nguaaic wuov jai huaav gu'nyuoz. Liuz, jai bungx nqaiv bun mbiauz nyanc. Uix mbiauz. Mv baac kungx nyanc jai nqaiv, mv baac maaih zuqc uix deix mbiauz wuov ga'naaiv nyei mbiauz naaic. Uix a'hneiv aqv. Naaiv zoux daaih hnangv maaih wuom-daaih nor oc. Maaih nyei. Naaiv janx longc i nyungc, longc mbiauz dorn faix mingh bungx, longc mbiauz hlo mingh bungx. Mbuo naaiv mbuo mv zeiz uix mbiauz orqv, uix mbiauz maac, uix mbiauz dorn, bun mbuo uix. Naaiv zoux se mv gaengh benx nyanc nyei oc, meih nyei naaic. Naaiv mbuo mv juangc mv zorpc. Ba'nduqv ganh uix ba'nduqv dorngx. Ba'nduqv ganh uix norm njaangh oc. Naaiv mbuo uix jienv 30 dauh yietc lo, 1 kilo, 30 dauh. Liuz camv dingc 50 dauh. Mbuo maaic, liuz hitv deix liuz aengx dih baan liuz aengx waac 15 dauh 20 dauh yietc lo. Naaiv ninh mbuo nyei zeiz dorngx. Jiu deix la'saan, wuov saan zoih nyei, ndau wuov, ninh zanc njiec heuc, ndau wuov laai njiec heuc, kuv zoih nor, nyei dorn, laai nyaanh nyei dorn, heuc saan zoih. Ih hnoi ndau wuov เดือนหนึ่ง วันที่ 11 yie mbuo 2024, mbuo taux naaiv laai nyei dorn, saan zoih nyei zeiz, jiu deix bun mbuo mangc. O, naaiv hnangv nor naaiv. Meih nzaaux duqv jiex jaux daaih aqv. Haaix jiex jaux naaic, ninh mbuo ndauc daaih ndortv haaix. O, naaiv. Wuov naaic mau nyei, hnangv nor. Hnangv naaic naaiv dauh ninh haih ngaengc nyei, waaic mi'aqv nyei. Mv lungh mingh nzaaux ninh mbuo jiex jaux. Hnangv nor. Nqenx daaih hnangv nor bun jiux wuov jiex naaiv oc. O, dauh dauh mangc wuov njuonv njuonv nor. An naaiv mbuo, an naaiv naaiv. Naaiv mv zeiz naaiv yietc daeqv mbu'ziex. 63.000. Naaiv maaih deix hlo maaih deix faix oc. Naaic huv deix naaic hnangv zoux nyei. Mau yaac maeqv daaih mbuoqc, yietc mbuoqc 10 norm jaux naaic maaic ndau wuov 8000 zeiv. Maiv guangc, maaih janx longc nzengc oc. Baac lo hnangv naaic nor mbuo zoux. Naaic aapv haah. Naaic hnangv nor, o, gengh hoic daaih norm jai yungz norm gox jaux aqv. Norm naaiv hlo jiex naaiv. Naaiv su mangh jaux, nor heuc su mangh jaux. I norm jauv mangh. Siou yietv zoux buv. Mv dauh naaiv saan nziex ninh mbuo jai ziouv. Nor wuov uix jai ziouv aqv, ba'ziouv dongh. Ih zanc naaic janx maengx, haaix nyungc janx ga'laav. Ok, mienh muoz aac, mangc nzengc mbuo naaiv oc. Nor wuov yie mbuo รถไฟ gu'nyuoz daaih yiem รถไฟ. O, mangc naaiv yiem naaiv รถไฟ gu'nyuoz ziux zueiz ndau. ຫຼວງພະບາງ cuotv daaih mbuo. O, naaiv รถไฟ gu'nyuoz. Da'nyeic kang naaiv ບ້ານໄຊ naaiv norm laangz. ບ້ານໄຊ ມວງໄຊ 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 station. Naaiv รถไฟ gu'nyuoz ziux zueiz gu'nyuoz bun mienh muoz mangc. รถไฟ gu'nyuoz. Naaiv mungc, mbuo heuc naaiv mungc station. รถไฟ zaangc ຫຼວງພະບາງ daaih maaih buo norm biei norm station daaih taux la'deix. Naaiv se jiex liuz Luang Namtha mingh naaiv Janx-Biuh laangz yiem naaiv. Ndau wuov mingh Mungv Sing Jauv oc naaiv. Norm laangz naaiv heuc hnyouv laangz? Namh Laac. O, naaic nduov la'guaih yiem naaic borngz duqv nyei hungh jaa mv gorngv naaic. Mienh muoz aac, naaiv cie dongz deix nyei mv baac la'guaih mangc gaax. Naaiv ndau wuov nqenx jiex, ndau wuov mingh dorh jienv ninh mbuo huaav รถไฟ zaangc dorh jienv taux naaiv Mungv Sing domh jauv Jauv haic, waaic jauv haic, faix jauv njuotv naaiv. Gorngv mbuo taux mienh zuoqc naaiv, mbuo gengh mingh sieqv mingh nor, ziex maaih ziex bin ndau daaih mienh lov nzengc nyei. O, ih hnoi naaiv yiem naaiv Mungv Sing nyei, mbuo maaih mbuo biauv ninh mbuo zoux lai nyanc hnaangx, zoux orv, dungz orv oc. Naaiv deic-bung orv junc gau, kungx hmei. Naaiv norm naaiv ninh mbuo loz-biauv. Deix naaiv ninh mbuo zouv lai hnaangx. Ziqv mienh muoz daaih taux tengx ninh mbuo zoux lai ginv lai lo haaix. Norm naaiv ninh mbuo zaangh ndui. Norm ninh siang-biauv norm, maanv wuov siang-biauv, maanv mbuo siang-biauv. Norm naaiv siang-biauv. Mungv Sing deic-bung hnangv nor, maengx wuov horngz naaiv. Ih hnoi janx nyei เดือน 10, ก็ตกในเดือนหนึ่ง วันที่ 12 Yiem naaiv Mouv Sing nyei Manv Weiv mbuo, Manv Hin mbuo biauv nor wuov, ninh mbuo mbenc daaih tengx yie mbuo i hmuangv heuc wuonh. Laengz zingh ninh mbuo camv nyei, ziux deix naaiv bun mbuo mienh camv mangc jiez gorn oix zanc. Ih zanc heuc wuonh daaih, mbuo heuc duqv. Ih zanc heuc wuonh dauh naaiv, ninh heuc Zeux Waanc Orn nor. Mbuo mbenc duqv maaih lai-hnaangx camv gauh. Hmien wuonh maiv longc, beiv wuonh zingx longc, henv wuonh maiv longc, maa wuonh zingx longc, danv daaih dongh corc wuonh morngh sorv saeng mbei yangh wuonh deic, danv daaih doix nyei doix nyic doix nyangv doix zeih daaih doix zienh zouv gong, danv daaih zienh zouv morngh, zienh zouv beiv juov ziqc siouv guangc yaac ziqc cin ziqc jatv, danv daaih longc daaih i lin, danv daaih dinh cie hitv daaih dinh maa, danv daaih hitv orn, danv daaih lin gin buangh dorngc singx dorngx. Jaa horngc jaa toux, danv daaih yiem gen deix dauh, danv daaih buangh dorngc dimv wuonh yaac nzuonx gapv mbaeqv, danv daaih yaac guei, danv daaih naaiv ninh biauv, siang-biauv duqv jangx zoux ziangx. Naaiv ba'diuv dongh dauh liuz weiv. Laengz zingh nyei, weiv mbuo tengx mingh wuov. Naaiv ninh mbuo gaengh ga'ndau. Zanc norm ziangh hoc gaengh maaih mienh. Naamh mienh cin jiem, nyouz mienh cin nyaanh, naamh mienh cin guaaih, nyouz mienh cin buv, naamh mienh cin bieqc cong-mengh, nyouz mienh cin bieqc mienh nyeiz, danv daaih ding ding bieqc jiem baaix jiem, yietc ding bieqc buov baaix buov, yietc ding bieqc zuov cuotv lemh. Danv daaih ding ding torngx haaix mienh mbuo, danv daaih ding ding buangh zaangc jaa, yietc zanc jaa boux sic yietc ziouv jaax ding, danv daaih singx gong maah mienh ziouc singx maah go maah baav ding zien mienh houv qin baeqv se houv wuov dorngx. Yietc jiex daaih yie horpc daaih, yietc jiex daaih daaih nyeic, yietc jiex deix faam hnyangx daaih zinh ding, yietc jiex jaa mienh daaih zaangc jaax ziouv singx hungh, danv daaih mbuox zaangc jaa mienh daaih zaangc, danv daaih ding ding mienh, danv daaih zaangc, danv daaih ding ding se nyaanh. Buonv jaa goux sic bieqc ziouv jaax ding, danv daaih ding ding hnyangx lorz zaangc lorz hnyangx zaangc lorz jaax, danv daaih waac ziqc cuotv mienh, danv daaih bouh cai nyeic dingx dorh daaih, danv daaih ding ding buonv jaa goux sic bieqc ziouv jaax ding, danv daaih dangh zunh, danv daaih ding ding buangh daaih hinc, danv daaih ding ding biauv buangh daaih duqv buangh lorngh, danv daaih jaax ding, danv daaih bih daaih nzeix, duqv buonv gapv baeqv, danv daaih yietc diev dangh lorngh, diev yangh, haic nyei fingx, danv daaih lorz mingh lorz ziouc faang leiz, danv daaih ding ding yietc diev mbuov sin mbuov longx nangc caa bieqc ziouv dien mienh mbuov sin jaax baac jaax bieqc ziouv dien mienh, danv daaih yietc diev, danv daaih ding ding lorngh baeqv bieqc fingx, danv daaih bieqc ziouv dien mienh. Dih nzauh danv daaih nzeix mingh nzeix mingh horngc zaangv lorz baeqv lorngh jiem, danv daaih ding ding jiv zingx, danv daaih ding ding lorngh baac jienv bieqc cai zong, danv daaih baac sic mbuo se ding ding mienh daaih deix coux longc baeqv deix bung, yaac faan dih dauh danv daaih baac faan dih mienh yangh haaix dih dauh, sic mienh cin jienv, wuov sieqv dorn mienh lorz sieqv wuov sieqv deix dauh danv daaih dimv mienh yaac nzuonx gapv baeqv yaac guei. Hungh fei danv daaih ding ding njiec wuonh, siex mienh baeqv guei cing danv daaih dimv ding yietv buonv nyeic deix danv daaih fungx faaux faam buonv feix deix dimv ding fungx faaux hmz buonv nyeic deix dimv ding fungx faaux cuotv buonv. Yietc deix dimv faaux danv daaih fungx faaux hmz buonv deix fungx faaux faam dimv ding danv daaih ding ding hoz gaang fungx daaih bun mingh maaih wuonh cing maaih baeqv danv daaih ding ding haav buang danv daaih ziex dauh haav buang ding zuov, haav buang ziex heng, haav buang ziex daaih, haav buang ziex caa, haav buang danv daaih ding ding ziex doix, haav buang danv daaih ding ding bangc ziex namh, haav buang ziex nyungc, haav buang ziex fun, haav buang ziex baav, haav buang ziex fun, haav buang danv daaih ding ding ziex zaangc, danv daaih ding ding haav buang ziex dauh, haav buang danv daaih ziex buv, danv daaih bun mingh zuov cuotv hei, yietc jien baaix jien yaac eix bieqc gouv baaix gouv, danv daaih mienh 19, fu'jueiv nyei mienh 19, fu'jueiv naaiv daaih naamh mienh 19, mienh 19, naamh mienh 19, naamh mienh 12, naaiv daaih dingh dingh dorngh, naaiv daaih daaih hnyouv waac, dingh hnyouv waac daaih zorng haic, hnyouv zorng naaiv daaih daaih horngh naaiv daaih daaih cingx dingh waac zong gaengh daaih daaih zeiz. Nyouz nyaanh mv bun daaih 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 njiec naamh mienh 19, fu'jueiv nyouz mienh 19, fu'jueiv naamh mienh 16, nyouz mienh 16, naamh mienh 15, nyouz mienh 12, naamh mienh 15, dangv daaih nyouz mienh 16. Taux laaix dangv daaih liuz dien meih buo biaa weic buonv jaa goux sic liuz ziex jaa bun daaih jaa maaih liuz zienh singx maaih doh maaih fatv liuz zienh dangv daaih ziepc nyeic diuv nyei mienh baeqc nyeic diuv zorng nyienh. Dangv daaih liuz dien buangh zaangc dangv daaih ninh dangv daaih nyei bin jaa muonh daaih zaangc diuh ziouv dangv daaih jaa bin dangv daaih zaangc baac nyeic zaangc baac daaix dangv daaih baac dangv daaih cuotv mingh baac daaix wuov weic buonv jaa goux sic mbeih ziouv dangv daaih jaa bin daaih zunh dangv daaih nyeic ndorm baamh hinc dangv daaih yietv ndorm baamh kuv baamh maanc jaa bin mingh daaih nziex nyeic dangv daaih nyeic mienh dongh zaangv daaih ndaauv zaangc jien diuv wuonh buonv daaih daaih yaac fei. Haaix zanc dangv daaih yiem gin baac dingc jueiv njiec zinh nyaanh dangv daaih yiem gin baac dangc daaih hei jiouv waac hoz daaih ih daaih sin hei jiouv paav daaih zong hnangv waac. Jiouv zong daaih waac dangv daaih yiem gin baac dangc buonv sin dangv daaih baeqv nzuonx houh dangv daaih daaih yaac cing yiem jiex faaux nzuonx gaeng maengh hnaangx yiem yietc cien daaih se dangv daaih jiex juv dangv daaih jienv lorz. Daaih se cin jien mbuonx se cin nyaanh dangv daaih cin jien yietc cin jien jiex daaih hei jiouv waac cin hei jiouv paav daaih zong hei jiouv zong daaih waac buonv sin baeqv nzuonx houh waac. Daaih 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 cin jiouv daaih dangv daaih daaih jiouv daaih yietv dangv daaih faaux daaih hei jiouv daaih nyeic deix faang ziepc binv mv baac yaac maaih daaih mingh daaih laac. Ninh zorqv heuc wuonh mbiauz. Dauh nyei gorx, dauh nyei nyaanh, dauh naaiv ziex, dauh youz, dauh baeqv, Mv buatc heuc yie hmien aac. Mbenc ga'nyiec, da'yietv mbenc ga'nyiec. Mv nzunc naaiv faang nangh ninh mbuo. Faang nangh. Ziux daaih yie mbuo longc youz nyei โทรศัพท์ ziux. Naaiv aax faang daic hnangv haac. Ov, nzuonx daaih. Ok, ok. Nzueic daaih. Hei, nzueic daaih lorqc. Dangh naaic, dangh naaic, mv gaengh bun yie bieqc. Naaiv dangh mbuo daaih zuqc zueiz lorqc. Naaiv zunv zuotc diuc jienv nyei oc naaiv. Gaeqv laac baac baac taaih jienv, mv norm yaac taaih. Bouh duqv nyei, norm yaac bouh. Dauh nyei hoc, dauh nyei hoc nzueic haic oc nor. Mbuo aqv, ninh mbuo maaih deix muoz-doic. Yietc i buo, yietc i buo, mv zuqc naaiv. Yie zuqc, yie bieqc dangh deix auv lomh qangx. Se gaax youz maaih nyungc camv haic maah. Laengz zingh oc. Nyanc liuz hnaangx mbuo, setv dangh zung mbuo laengz dangh zingh ba'ziouv. Meih diex biouv dongh naaiv, gorngv naaiv daaih ninh ceix ndaangc, mbuo dangh ban nyei. Daaih, daaih, daaih. Dangh kuv hnangv. Ih zanc norm-norm jangx norm, mbuo jangc dorn norm sieqv dorn. Nyanc hnaangx ndau wuov, zorqv lai nyanc oc mbuo. Nyanc benv hnaangx dangh baaux nzung bun mbuo muangx oc, mbuo duqv cen nzung lo haaix oc. Haih, haih, haih. Yie se ndau wuov meih dauh cuotv benx nor, cuotv laangz guai heuc. Maaih dauh haih hiuv. Jienv daaih naaiv. โทรศัพท์นี้